Sabun molekülü zayıf asit kuvvetli baz tepkimesinin ürünüdür. pH'i 8 ile 9 aralığında minimum olmalıdır. 10,5'tan sonra zaten kullanılmamalıdır. pH'i 8 ve altına ittirmek için sabunu hidroliz edecek, yapıyı bozacak asetik asit gibi, sitrik asit gibi veya hidroklorik asit gibi asit ilave etmek gerekir ki zaten pH 8'den aşağıya düştüğü zaman aşırı hidrolizden dolayı sabun molekülünden bahsedilemez. O yağlı, tuhaf bir karışım olur.